Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Miyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó buli ore. Mufti hóbor abar tulódde murubbi ókkol óite loi koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de báiyainor beca beci cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Yar baade Azadi News koi uggwá media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Uottí gom zin hoóde headline or maze lekí de, Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore de asé beci beci tong gorédde Mog bagir dhandai dibolla. Hotá yián abbar uore gom zin hotá báiyain dore. Mog bagi ókkole zin alkiti goijjé hínor dhan hínore dai dibolla buliyore Rohingya ókkolore beci hoile beci tong gorér en hoór. Yián icóttu leké de Azadi News, 13 tarík Disembor 2023, aijjar tarík eriya. 2017 maze de asé Rohingyare genocide goríyore, dec sári de asé Rohingya Bangladecor maze aigiyé goi, kissú Rohingya decor bútore táigiyé goi de. Kissú Rohingya ókkol decor bútore táigiyé goi de. Ítarare Mog bagi ókkole ítara diyore bóle dhan kiti lagaiyé, mani al goraiyé. Tokriban zomin ó hín Rohingya zomin óibo. Rohingya dáigi óiye de, e zomin híyanor maze, Rohingya diyore de Mog bagi ókkole al goraiyé, táiye, buijjó né? Baade emot dhan dhan no forer. Tóile Rohingya di al goraiyé, amot dhan hín dai dibolla buliyore, buzi no dóne kissú fara ókkolor maze de asé, ei Mog bagi ókkole zin komiti ókkol banai dibo, Rohingyar torfóttu zin komiti ókkol banai diye, ítara diyore Rohingya fara ókkolor maze de order gorí diye de, iye bele fari hoó dibe iye, tuáñrattu aijja óite cúru gorí, Mog bagi ókkolor dhan dai diya foribo. Dhan dai diya foribo, buzi dongor, mani dóine, hokkán fara maze eriya manúic diya foribo de 220 zon. 220 zon manúic Rasidhongot, Rasidhongot de buzi dongottu zaiyore Mog bagi dhan hín dai diya foribo. Buijjó né? En hoiyore order gorí diye en hoór. Order hone gorí diye de? Mog bagir torfóttu zin Rohingya ókkolor komiti banai diye Rohingya ókkolor uore, ítara diyore hoó baiye de. Rohingya zominor maze Rohingya di halo goraiyé, dhan emoto daiyo diya fore Rohingya di. Ere hono foicá dibo de no. Í zobordosti gorí mana gotti háiyore gorí diba goi en hoódde Mog bagi ókkole, hotá buijjó né? Rohingya ókkol fúno hotá. Zodi ín haçi no dódde óile, dhan ín dai no dódde óile, tuáñrare dóri niyum boi. Dhoilla bodhoilla dhomki ókkol diye en hoiyore, decóitta ókkole hoiye en hoór. Yián icóttu leké de 13 tarík 12 mac 2023 maze Rohingyar zin de asé dhan dai dibolla buli order gorí diye, Mog bagi ókkole kissú Rohingyar fara ókkolottu, ere nicóttu fara ókkolor nam ó diye ya. Ek nomboror maze Piyaping Ongpa fara hoódde Yongchong yiánor elakar Ouzur Yongchongottu 50 zon. Porongchong hoódde Porongchongor Dudeng ottu 50 zon. Tin nomboror maze Dusi hoódde fara yiánottu 30 zon. Sair nomboror maze Sendoping hoódde fara yiánottu 30 zon. Fañs nomboror maze Prendong hoódde fara yiánottu 30 zon. Só nomboror maze Cuida hoódde fara yiánottu 30 zon. Te fara iínottu Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore order goijjé de tuáñra dhan dai do goi, Mog bagir dhan dai do goi. Hotá buijjó né mor báiyain? Ó Rohingya ókkol, hotá fúno motto. Militari zalem hókumote zulum gorédde baade yó Mog bagi ókkolor hórkot só. Kissú Rohingya ókkol decór bútore táigiyé goi de, ítarare diyore Rohingyar zominor uore halo goraiyé Mog bagi ókkole. Emotto zottor maze hal goraiyé, dhan ín dhan no foranne, haça no foranne, dhan ín dai dibolla Mog bagi ókkole de Rohingya ókkole ei farar nam dóijje de ttu 220 zon manúic. Rohingyattu tuáñrattu hámaká zeéngorí faro tuáñrattu dhan ín dai diya foribo. Bana sirif dai dibo de no, hínore urai diya foribo, dholi diya foribo, hín aibo mumikká, hín no, ehón no lekíleyó, hín aibo mumikká. Age zaiyore tokriban, bassa lono fa di diya foribo, tuáñrar, añárar de asé bekkún gorí diya foribo, hosuro di diya foribo, bassa lono fa diya foribo, báto hábai diya foribo, en uddá hoibo. Mani Rohingya ókkol zin decór bútore táigiyé goi, ítarare de asé Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó de, ganir bolod goru. Mani ganir bolod goru dilla, endilla gorí ere de asé zulum gorédde. Ettorfiya ei Mog bagi óite, militari zalem hókum óite, ende gaiya buiya Moge uddúa. Goto hailla hóbor ekkán uçí aiccé de, kiyóttor ela amma aijjé buli. Mogor fuainde de asé, abbar gul tuli bola Rohingya farar maze Rohingya ókkolore haçi bola aiccé de. Toi cukriya adai gorí, Keutor harikka manúic de asé, alhamdulillah, alhamdulillah, ettefak beci tará. Añárar Busidong Mongdong, Rasidong Mongdong dóilla endilla no. Buijjó né? En Horarabad dóilla zora zora no. Añí dekí de, alhamdulillah, Keutor hári manúic Rohingya ókkol mozid Allah ye toufik de tarare. Maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain, ettefak. Mori gile yián mori zaiyum boi de. Hé, tuáñra loi lari mukabela gorí moijjum de. Hé, hoiyóre hó goto hailla hóbor ekkán uri aiccé de. 20 zon no hozon Mogor fuain accíl, 10 zon hozon accíl, fañs zon dagi, fañs zon sair zon dóri félaiye. Endilla ówa foribó, buijjó né? Te iín añárar Mongdong, Busidong, Rasidong maze asé iín, añárar Rohingya ókkol de asé ettefak nai. Iín notija ki óibo fare né, bekkún na ettefak zoriya óiye edde bazi ókkol, buijjó né? Mog bagi ókkole mani dánura zoijjé, mane bolod guru, mane dánura zoru dowa, endilla gorí félaiye halot asé Rohingya ókkolore e goronor bútore báiyain, buijjó né? Allah subhanahu wa taala fura Rohingyare buzi fela toufik ata gorí douk, ó báiyain, át bout di sai táile no óibo. Rohingyare ite hók loi dibo, ite de asé insaf gorí dibo, ite en gorí dibo, ite de asé nenga dá hoi manibo. Iín kessú no. Hín bekkún de gulami zindigi goráiye bazi ókkol. Gulamittú azad óibolla kucíc goró Rohingya ókkol. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyó bazi ókkol. Añárattú Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore de asé, ham gorí gile duniyait ó faida, akérat ó faida. En de át bout di mari féler. Át bout diyóre, sai tai mori gile cóhidor doroja no faiba. Buijjó né? Allah de Allar nobi hoiyé de, goijjé de torikar uore aile moille cóhid óiba. Bala hisab kitab jonnotot dibar lai Allah ye wada goijjé. No moille yó ziyanda táile gazi óiba. Ére yó faida bazi ókkol, buijjó né? Tolla hoiyé de át bout diyóre, engori neçi táiyore tiyai tiyai no moijjó, át théng lariyóre moro bazi ókkol. Buijjó né? Duniyait ó faida homan, akérat ó faida homan. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.